Le trésor, la sirène et les pirates. Cette histoire se passe dans un petit port au bord de la mer. Dans le bar du coin, quelques matelots discutent. Il y a des jeunes marins, des moussaillons, des vieux loups de mer. Et au fond de la salle, quelques pirates qui se bagarrent souvent. Dans ce petit port, au bord de la mer, il y a d'étranges bruits qui courent. On parle même de trésors. Ce matin-là, 2 bateaux lèvent l'ancre très tôt. 2 bateaux pirates, le Thalassa et le Karaboudjan. Le Thalassa est un magnifique bateau avec une sirène sur le devant. Il appartient à un gentil pirate, Léo sans peur. Léo sans peur a découvert par hasard au fond de son bateau un vieux parchemin. Sur le parchemin, il y a un plan et au milieu du plan, presque effacé, le mot trésor. Mais qu'est-ce que tout ça signifie, pense Léo en se grattant le menton. L'autre bateau, le Karaboudjan, appartient aussi à un pirate, le terrible Oscar le Barbare. Oscar le Barbare a entendu parler du trésor l'autre soir dans le bar. Un moussaillon trop bavard n'a pas su tenir sa langue. Il sait maintenant que Léo sans peur possède le plan. Il veut attaquer le bateau de Léo sans peur et lui voler son parchemin. Je veux ce fichu papier, hurle Oscar le Barbare. Et je l'aurai très bientôt. Ha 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 ha. Ce matin-là, la mer est magnifique et le soleil vient de se lever. Bonjour, monsieur le soleil. Bienvenue sur mon bateau, chantonne Léo. Bonjour, les poissons, chantonnent ses compagnons. Tout le monde est très heureux sur le bateau de Léo. Tout le monde chante à tue-tête. Il était un petit navire, il était un petit navire qui n'avait jamais navigué, qui n'avait jamais navigué, ohé, ohé. Sur le Karaboudjan, l'ambiance est très différente. Oscar le Barbare est de très mauvaise humeur. Il crie, il hurle des ordres, à tort et à travers. Il a décidé de s'emparer du parchemin. Ce trésor, il le veut. Préparez le gros canon. Sortez les munitions tous à votre poste. Dans la mer, sous l'eau, tout est calme. D'habitude, mais aujourd'hui, avec Oscar le Barbare, c'est une autre histoire. Et la petite sirène des océans se demande: que se passe-t-il? Qui fait tout ce boucan? Qui ose réveiller les bébés poissons? Elle est très inquiète. Un bruit pareil, ça n'est pas normal. Elle appelle à son secours sa marraine, la fée Océane. Ouh, je suis là, murmure la fée Océane. Que se passe-t-il, ma douce petite sirène? La sirène explique à la fée. Les bruits bizarres, la grosse voix qui ressemble au tonnerre. Se dit Océane, il se passe des choses étranges. Grâce à mes pouvoirs magiques, je comprends vite. Et d'un petit coup de baguette, la fée se retrouve face à face avec Oscar le Barbare. Et hop, encore un petit coup de baguette et une pluie de jets d'eau s'abat sur le méchant pirate. Pendant ce temps, Léo sans peur se rapproche du trésor. Il a bien étudié le plan et maintenant il sait des choses très importantes. Voyons, se dit Léo en se grattant le menton. Si j'ai bien compris, le trésor se trouve sur une île. D'après le plan, il faut aller au sud, puis
compté 50 pas tournés à droite puis à gauche. Ouh là là, bingo, le bateau d'Oscar le barbare est en train de couler sous les jets d'eau de la fée Océane. Merci Océane, bravo Océane, dit la petite sirène pour Océane et pipi pourra, crie Léo et ses matelots. Oscar le barbare s'étrangle de rage. Tous à bâbord, le bateau coule. Il a juste le temps de sauter avec son équipage dans le canot de secours. Tonnerre de Bresse, 1000 milliards de mille sabords. Bachibouzouk. Et encore plein d'autres dons d'oiseaux. Maintenant, Léo, son père, est près du but. Il regarde encore une fois son plan. Encore 20 pas de géant. Là-bas, au loin, un panier. Il court. Hurrah, hurrah, j'ai trouvé le coffre et plein de pièces d'or. Léo partage le trésor avec tous ses amis. Il remercie la fée et embrasse la petite sirène sur le nez. Une boule de lumière apparaît et la petite sirène se transforme en une jolie jeune fille. Pour Léo, c'est un jour de chance. Aujourd'hui, il a trouvé 2 trésors. Ils se mariaient et vécurent très heureux.